सबको नमस्ते जी। सबको नमस्ते जी। Today is November 6th, Monday, 2023, and we will now begin our session on Sandhya Upaasanaa and Mantra Swadhyaya. I would request Dr. Om Gandhi ji to please start the Sandhya session. I'm going to spotlight him first. Dr. Gandhi ji, please आप start कर दीजिए. Namaste sabko. Please sit in a meditative posture. Sitting tall, keep your body still. Hands in Yoga Mudra on your knees. Close your eyes, concentrating on the third eye. Recite Om 3 times. Om. Om Bhurabhuvah Swaham Tatsaviturvarenyam Bhargo Devasya Dhimahi Dhiyo Yo Na Prachodayat. Om Shano Devir Abhishtaye Apo Bhavantu Pitaye Shanyor Abhis Sarvantuna. Om Vak Vak, Om Prana Prana, Om Chakshu Chakshu, Om Shrotram Shrotram, Om Nabhihi, Om Hirdayam, Om Kantha, Om Sheraha, Om Bhaubhyam Yasho Balam, Om Kartal Karapisthe, Om Bhuhu Punato Shirishi, Om Bhuvaha
पुनातु नेत्रयोः ॐ स्वाहा पुनातु कण्ठे ॐ महा पुनातु हृदये ॐ जनः पुनातु नाभ्याम् ॐ तपः पुनातु पादयोः ॐ सत्यं पुनातु पुनशिरसि ॐ खं ब्रह्म पुनातु सर्वत्र ॐ भुः ॐ भुवः ॐ स्वाहा ॐ महाः ॐ जनाः ॐ तपः ॐ सत्यम् ॐ ऋतं च सतं च बीदा तपसो अद्य जायत ततो रात्र जायत तथा समुद्रो अर्णेवा ॐ समुद्रा दर्णेवादधि संवत्सरो अजायत अहो रात्राणि विदधत् विश्वस्य मिषतो वशिः ॐ सूर्य चन्द्रमसो दाता यथा पूर्वमकल्पयत् दिवं च पृथिवीं चान्तरिक्षमथो स्वाहा ॐ शनो देवीरभिष्टये आपो भवन्तु पीतये शन्योरभिस्सर्वन्तु नः ॐ प्राची दिग्अग्निरधिपतिः रसितो रक्षिता आदित्या ईशवः तेभ्यो नमो धीपतिभ्यो नमो नक्षत्रेभ्यो नमः ईशुभ्यो नमः एभ्यो अस्तु योऽस्मान् द्वेष्टियं वयं द्विस्मस्तं वोजं वेदद्मः ॐ दक्षिणा दिगिन्द्रो धीपति त्रिशिराजि रक्षिता पितरा ईशवः तेभ्यो नमो धीपतिभ्यो नमो नक्षत्रेभ्यो नमः ईशुभ्यो नमः एभ्यो अस्तु योऽस्मान् द्वेष्टियं वयं विस्मस्तं वोजं वेदद्मः ॐ प्रतीचि दिग्वरुणो धीपतिः प्रदाकु रक्षिता आनम ईशवः तेभ्यो नमो धीपतिभ्यो नमो नक्षत्रेभ्यो नमः ईशुभ्यो नमः एभ्यो अस्तु योऽस्मान् द्वेष्टियं वयं विस्मस्तं वोजं वेदद्मः ॐ उदीचि दिक्सोमो धीपतिः सब्जो रक्षिता शनिरीशवः तेभ्यो नमो धीपतिभ्यो नमो नक्षत्रेभ्यो नमः ईशुभ्यो नमः एभ्यो अस्तु योऽस्मान् द्वेष्टियं वयं विस्मस्तं वोजं वेदद्मः ॐ दुवादिग्विष्णुरधिपतिः कल्मा शग्रीवो रक्षिता विरुद्ध ईशवः तेभ्यो नमो धीपतिभ्यो नमो नक्षत्रेभ्यो नमः ईशुभ्यो नमः एभ्यो अस्तु योऽस्मान् द्वेष्टियं वयं विस्मस्तं वोजं वेदद्मः ॐ ऊर्ध्वा दिग्बृहस्पतिरधिपतिः शिवत्रो रक्षिता वर्षम् ईशवः तेभ्यो नमो
धीपतिभ्यो नमो रक्षत्रेभ्यो नमः ईशुभ्यो नमः एभ्यो अस्तु योऽस्मान् द्वेष्टियं वयं विस्मिस्तं भोजं वेदद्मः ॐ उद्वयं तामसस्परि स्वाहा पश्यन्त उत्तरं देवं देवत्रा सूर्यमगनं ज्योतिरुत्तमम् ॐ उदयतं जातवेदसं देवं वहन्ति केतवः दृशे विश्वाय सूर्यम् ॐ चित्रं देवा नामुद्गादनीकं चक्षुर्मित्रस्य वरुणस्याग्निः आप्राद्यावा पृथिवीम् अन्तरिक्षं सूर्य आत्मा जगतस्सु शस्सु स्वाहा ॐ तच्चक्षुर्देवैहितं पुरस्ताचुक्रमुचरत् पश्येम शरदाशतं जीवेम शरदाशतं शृणुयाम शरदाशतं प्रब्रवाम शरदाशतम् अदीनः स्याम शरदाशतं भूयस्य शरदाशता ॐ भूर्भुवः स्वाहा तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् हे ईश्वर दयानिधे भवत्कृपयानेन जपोपासना आदि कर्मणा धर्मार्थ काम मोक्षाणां सद्य सिद्धिर्भवेन ॐ नमः शंभवाय च मयो भवाय च नमः शंकराय च मयस्कराय च नमः शिवाय च शिवतराय च ॐ शान्तिः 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 ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षयमामृतात् ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षयमामृतात् ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षयमामृतात् ॐ शान्तिः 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 Rub your hands and generate energy. Cup your face and transfer the energy to the 5 sense organs. ईश्वर का धन्यवाद करते हुए slowly अपनी आंखों खोलिए. Thank you, everyone. Thank you, Dr. Gandhi. So I hope people can see my screen. Yes. Yes, we can see it. Thank you. So we are going to continue our discussion on this Sukta Mandal 10 of Rig Veda, Sukta 117.
And we studied two mantras last time, and I believe there are 8 or 9 mantras over there. So I will pick up two today. And today, this mantra is mantra number 4. It says, Na sakha yo na dadati, sakhye sacha bhuve, sach manai pitvaha. Apa samat priye nan tadoko asti, pirantamman na yamaranam चिदी चचेता. इसका जो ऋषि है वो ऋषि भिक्षु जी हैं, और देवता जो है this word I have broken this into 4 parts: dhan, an, dan, prasansa. So that is the devta of this mantra, means that is the subject matter of this sukt. So अगर पद पाठ करेंगे तो it gets broken down into na sah sakha ya na dadati sakhe sacha bhuve सच मानाय पितवा अप अस्मात् प्रयात न तथा ओकः अस्ति प्रणंतम अन्यम अर्णम चित इच्छेत. When you do the pad part, then you can see the various words separately, and then you can say, yeah, I know some of the words that are there. You know the sakha word is there, sakhe is there. So our first sentence will be सह न सखा यह सचा भुवे सच मानाय सखे पितवह न ददाति. Dadati, we have discussed it many times, means dena. और पितवा का मतलब होता है अन्न. But I would regard this as any financial help, because in the past, people used to barter with each other. For example, they will grow. Somebody has grown wheat, and other person has grown rice. So they will say, एक बोरा rice का मुझे दे दो, एक बोरा wheat का मेरे से ले लो. So that is how they used to trade at the time, rather than trading with money. So जिसके पास बहुत ज़्यादा जमीन होती थी उसको बोलते हैं कि this guy is very rich. He has a lot of land, means he has a lot of grains, veggies and all that stuff. Bhallaji, you mean barter? Yes, barter. Thank you. Means trading. So such, even these days they might be doing it too in the villages, that you take 1 bora of rice from me and you give me 1 bora of wheat. And the other word is such. Such has come here in twice. It's called sacha here and such manaya. Such, the root is the same, such, the root word. It has 2 meanings and we'll use both of them. सचा में इसकी तृतीय विभक्ति हो जाएगी और सच मानाय में इसकी शानच प्रत्यय लगकर चतुर्थी विभक्ति हो जाती है. तो सच का मतलब 2 दिए हुए हैं. सहयोगी पहला वर्ड, दैट मीन्स टू बी एसोसिएटेड विद, टू बिलोंग टू बी डिवोटेड टू. एंड द सेकंड मीनिंग इज सेवा करना, टू सर्व. सो देन वी Sakhi, I think our last speaker touched upon this one a little bit. Sakhi means saman khyan, saman khyati wala. Ye Sakhi is the root pratipadik. इसी से ही प्रथम भक्ति एक वचन में बनता है सखा. सखा is from this word to सखी. व्याकरण की प्रक्रिया से बनता है ये. और इसका मतलब क्या होता है? समान बोलने वाले, आख्यान, जैसे क्या हम बोलते हैं व्याख्यान. देन यू विल नो कि हाँ ख्यान का मतलब है व्याख्यान. तो समान बोलने वाले, कहने वाले, समान. एंड कौन समान बोलेंगे, कौन समान कहेंगे? जिनके विचार समान हो, समान विचार हैं जिनके. तो सखी का मतलब हो जाएगा जिनके विचार समान हैं, वही आपस में मित्र बन सकते हैं.
So mantra says, the first line now we are studying, it says, सह ना सखा, वह मित्र नहीं है. ना means नहीं. यह मीन जो, सचा, सचा का अर्थ है सहयोगी. सचा भुवे, जो सहयोगी को, साथ रहने वाले मित्र को सच मानाए. अगर यहाँ पर हम सच करते हैं सेवा करना, सेवा करने वाले के लिए सच मानाए इज एन एडजेक्टिव ऑफ सखिय. सखिय इज द चतुर्थी विभक्ति ऑफ सखा. मीन्स सेवा करने वाले मित्र के लिए पितवह, अन्न, ना ददाती, नहीं देता. कहता वो मित्र नहीं है जो सहयोगी को, जो उस सेवा करने वाले के लिए, मित्र के लिए अन्न दान नहीं करता. अन्न मीन्स एनी फाइनेंशियल हेल्प. He is not a friend who does not provide food, any financial help for a person who has been in close association with him and who has also served him in the past. He has helped him out in the past. That's the meaning of the first line. Our second sentence is tat okaha na asti asmat aprayat. Okaha, this is the word. Oka means घर, स्थान, आश्रय, meeting place. तो तत् ओका, वह रहने का, मिलने का स्थान, ना अस्ति, नहीं है. अस्मात्, वह इस अन्न के ना देने वाले से. अप मीन्स दूर, प्रयात चला जाता है. He moves away from such a friend who did not help him out when he needed help, and he perhaps moves away permanently, meaning he breaks his association with such a friend. So this is a short way of losing your friendship with somebody. And the third and the final sentence is Anyam Prinati Arnam Chit Ichcheta. Arnam means one with whom he was not pleased with earlier. तो इसका अर्थ हो जाएगा अन्यम प्रीणाति. प्रीणाति मीन्स जो उसको पूर्ण करने वाला, तृप्त करने वाला. कहता किसी दूसरे पूर्ण करने वाले, तृप्त करने वाले, अर्णम, प्राय को, शत्रु को, द वन हु वाज नॉट सो प्लीजिंग विद हिम बिफोर हैंड, अर्लियर. ऐसे व्यक्ति को चित मीन्स भी, इच्छेत मीन्स चाहने लगता है. सो दिस पर्सन then moves away from the friend who did not help him out, and then he starts longing for somebody else that he didn't like earlier. छोड़ जाता है उसको मित्र के लिए. So जो सहयोगी सेवा करने वाले सखा के लिए हेल्प नहीं करता है, कुछ नहीं देता है, वह सखा नहीं कहलाता है. तो वह रहने का स्थान नहीं है, यानी कि बातचीत करने का भी स्थान नहीं है. ऐसा कहकर उसका मित्र उसे छोड़ देता है. वह किसी अन्य अतिरिक्त करने वाले के पास चला जाता है. Goes looking for somebody else who helps him. Perhaps he did not like this other person before, but now he will develop a great respect for this other guy who has helped him when he needed the most. So this mantra tells you, when a friend is in need, please help him out. Whatever way you can. You may not be able to have all of it, but at least you should contribute some of it if you can. That's the message you're getting from this mantra. Move over to the second mantra. This is mantra number 5. Rigved 10.1.1.7.5. Priniya dinna thamanaye tavyan draghiyam samnu pashet pantham ohi vartante rathye chakran yaman yamupa tishtantha rahe. Rishi is the same and the Devta is the same because it's the same sukta. Sometimes in the same sukta you may have different rishis also in Vedas. So again, we're going to break it up into few sentences to understand it. So our first sentence is Tavyan Nadhamanaye Priniyat It. Priniyat again तृप्त करने वाला, पूर्ण करने वाला. Tavyan. The word Tavyan is formed from this धातु tu. Tu जिसका अर्थ होता है वृद्धो, वृद्धि अर्थ में है ये.
और उसके साथ एक प्रत्यय लग जाता है ईयसुन, एंड वी हैव स्टडीड इन द व्याकरण क्लास दिस ईयसुन प्रत्यय. ईयसुन इज यूज्ड टू कंपेयर बिटवीन टू पीपल, दैट इज ईयसन. सो इसका अर्थ ये हो जाएगा तबयान का, तुम दोनों में से कौन वृद्धि को प्राप्त है, अर्थात कौन अधिक समृद्ध है. हु इज more richer than you, between the two of us, the one who has come for help and the one who is sitting there who is saying no. Nadh manaye is formed from nadhri. Word is dhatu is nadhri, means याचना करना, मांगना. तो इसमें एक प्रत्यय लगता है शानिच प्रत्यय. बाकी ये व्याकरण की प्रक्रिया, डोंट वांट गो ओवर हियर. इसमें नाद मानाए, याचना करने वाले के लिए, मांगने वाले के लिए, इसका ये अर्थ हो जाएगा नाद मानाए. तो इसका मतलब ये हो जाएगा, फर्स्ट सेंटेंस ये मिलेगा, समृद्ध जन याचना करते हुए के लिए, मांगने वाले के लिए भोजन आदि से उसे तृप्त करें. बस रिमेंबर कैसे, यू आर द बेटर ऑफ द टू, दैट इज व्हाई दिस तबियान वाज यूज्ड हियर. यू हैव टू रियलाइज दैट यू आर द बेटर ऑफ द टू. The one who has come for help, he is not better than you, otherwise he will not come to you. So how it's amazing how these words were carefully selected in these mantras, to give a message there. So that is why this person has approached you for help. So help him with whatever desire he has approached you. उसको जो भी उसको चाहिए, भोजन चाहिए, अन्न चाहिए, whatever you can do, fulfill his desires according to your own capacity. Don't go above your capacity. Second sentence is darghiyansam pantham anupashyet. So इसका मतलब है कि इनकार करने की अपेक्षा दार्घियासम, इस अति दीर्घ पंथाम इस मार्ग को, अनुपश्य देखे, समझे, चिंतन करे, जरा दूर की सोचे. So the meaning here is that instead of refusing to help such a person in need who has come to you asking for help, just think of the long term. जरा दूर की सोचें. Think of long term and not just short term benefit. Third sentence is Rai Ratha Chakra Eve U Avatante Anyam Uptishtante. So this line says Rai means dhan. We have already studied this many times. और we know Rath, we know Chakra means wheel. तो कहता है ये जो धन है, ये तो कहता है रथ के पहियों की तरह है. They are like the wheels of a chariot or the wheels of any vehicle. निश्चय से आवृत हो रहा है, रथ के चक्रों के समान चलता रहता है. ये दूसरे के पास उपस्थित होते हैं, एक दूसरे के समीप ठहरते हैं. They keep on going from one person to the other. This money, it doesn't stay with one person. So the mantra is telling you here that this money rotates like the wheel of a vehicle. It does not stick around with one person. It keeps on going from one person to the other. इसी का अर्थ जो दिया स्वामी जगदीश्वरानंद जी ने भी दिया, वेद सौरभ, and it matches with what I have told you over here. Says धनवान को दुखी, यानी कि नाद माने को अर्थ किया दुखी पीड़ित याचक के लिए, याचक मांगने वाले के लिए. He is already in some kind of a distress. That's why he has come approaching you for help. So धनवान को दुखी पीड़ित याचक के लिए देना ही चाहिए, तृप्त करना ही चाहिए. मनुष्य अति दीर्घ जीवन के मार्ग को विचार पूर्वक देखे, क्योंकि धन निश्चय ही रथ के पहिए के समान घूमते रहते हैं, एक दूसरे के पास समीप पहुंचा करते हैं.
So before you decline someone for help, just think of the long term. This money keep changing hands. One time you may be rich, while some other time in the future you may not be. It is possible that you may end up in the same situation as the person who has come to you seeking for help. So try to help. That the message is try to help somebody who is approaching you for some help. दान देना जरूरी है, दान देना चाहिए. And so that completes this second mantra. I've taken what are the various categories of dan, and this is given in Bhagavad Gita. So I'm going to go over Bhagavad Gita now. And Bhagavad Gita said there are three types of dan: sattvic dan, rajasic dan, and tamasic dan. And this shloka is chapter 17, shlok number 20. He said, Dat vayamiti yad danam diyate anupakarine deshe kale cha patre cha tad danam satvikam smritam. So it's giving us the definition of sattvic dan. What is a sattvic dan? और दातव्यम दान देने योग्य है, जो दान देना उचित है, दान देना चाहिए, ऐसा विचार करके जो दान देश, काल और पात्र का विचार करके दिया जाता है, अपने प्रति उपकार की भावना से रहित होकर अर्थात निष्काम भाव से वह दान दिया जाता है, वह दान सात्विक कहा गया है. तो श्री कृष्ण जी जो है वो अर्जुन को उपदेश दे रहे हैं कि ऐसा दान जो कि देश और काल का विचार करके दिया जाता है और अपने प्रति उपकार नहीं चाहना. Don't expect when I'm helping somebody he is supposed to help me back. That kind of feeling should not be there. Or not only if if you go donate money to the temple, then don't expect the temple should give me some position over there. So that kind of a दान is called सात्विक दान. तो इसमें दो वर्ड आए हैं. इसमें कहीं का देश और काल का ध्यान करें. पात्र का तो मालूम है. पात्र मीन्स हु इज वर्दी ऑफ योर दान. दान शुड बी गिवन टू समबडी हु इज वर्दी ऑफ योर दान. Place means दान should be given to organizations that are propagating the teachings of the Vedas and other scriptures or serving humanity in any form, whether providing food, clothing, education to the children, education to everybody, or it is in an organization that is curing people, doing research in the field of medicine, those kind of things. That is the das. So uska dhyan rakh ke kare. You should be donating money to these kind of places. Time means that dan is needed desperately, then it should be given right away without delay. Don't tell them ki I don't give dan on this particular day. You should come back to me after a week or on this particular day, then I will dan. And so इन चीजों का ध्यान रख के दान आपको देना चाहिए. That दान is called a sattvic dan. And the next shloka is 17.21. He says, what is the rajasic dan? Yattu pratyupkarartham phalam uddishya va punah diyate cha pariklishtam tad danam rasam smritam. Say, what is Rajas Dan? So Shri Krishna ji is telling Arjun on in this one, और जो दान परिक्लिष्टम मीन्स क्लेश पूर्वक तथा प्रति उपकारार्थम बदले में उपकार के प्रश्न के I should get something in return. That kind of feeling when it is given. अथवा पुनः मीन्स फिर फल के उद्देश्य से दिया जाता है कि आई शुड रिसीव दिस और दैट, वह दान राजस कहलाता है. दैट दान इज कॉल्ड राजस दान. सो इन इंग्लिश और हिंदी सादर आई कंबाइंड इट टुगेदर नाउ. जो दान क्लेश पूर्वक अर्थात दुखी होकर दिया जाता है या जिस दान के बाद में पछतावा होता है कि व्हाई डिड आई
donated money. This money was looking good in my pocket. why did I even part company with it even? और जो दान के बदले में अपने उपकार की भावना रखी जाए अथवा दान के बदले में फल प्राप्ति का उद्देश्य हो गया, दान राजस दान कहा गया है. And the last one is the tamas dan. This is the shloka number 17.22. And इसके लिए आदेश काले यद दानम पात्रे भेश्चा दीयते असत्कृतम व ज्ञातम तत्ताम समुदा hitam. So this gives a definition of the tamas dan. Tamas dan is, तो श्री कृष्ण जी महाराज टेलिंग अर्जुन, और हे अर्जुन, जो दान असत्कृतम सत्कार के बिना विद डिसरिस्पेक्ट में दिया जाता है, या अपज्ञातम, अपज्ञात में तिरस्कार करके अर्थात अनादर करके विद इंसल्ट दैट्स बीइंग गिवन. आदेश काले अयोग्य स्थान को दिया जाता है. द प्लेस शुड नॉट बी डिजर्विंग, that organization should not be deserving, that person should not be deserving that दान, but still being given, knowingly it's being given. यह अयोग्य काल में दिया जाता है. जरूरत तो कभी थी, दान कभी किसी टाइम और टाइम पे दिया जा रहा है. अपात्र भैया भी जो पात्र नहीं है, जो कुपात्र हैं, उनको दिया गया हो, वह दान तामस कहा गया है. तो ये ऐसा दान जो है वो तामस माना जाता है. So I think I will stop over here. I think that's all I have some few, but I can discuss that next time. I'm going to stop sharing. So if you have any questions about this, there are beautiful messages being given in this sutta. You will find some more interesting things when I come up with. There are, I think, 2 or 3 more left over there, which I would like to discuss next time. If you have any questions, please feel free to ask me. If not, I would assume that everyone has understood it perfectly. And then, Vaidik, that may not be true, but you did a great job explaining from Gita, what is the right dan to do, how to give the right dan. धन्यवाद. The very nice shloks, what you included. Very, very good slok. Thank you, sir. So what we'll do Shanti Path. Just one announcement that we do have Ramayan Katha at 8 p.m. Eastern Time, coming from Atlanta Vedic Temple. It's not an Apsai one, but it's Atlanta Vedic Temple. So if you wish to join, please do join there. So we'll do Shanti Path now. Om Dev Shantirantariksam Shantihi Prithvi Shantirapah Shantiroshadhayah Shantihi Vanaspatayah Shantirvishve Devah Shantirbrahm Shantihi Sarvam Shantihi Shantireva Shantihi Shama Shantiredhi. ओम शांति शांति शांति. सबका बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने का. So I will see you guys tomorrow, or if you are attending the Ramayan part, 8 o'clock, 8 evening, Central Eastern Time, 8 p.m. Otherwise, I will see you tomorrow at 6 p.m. Eastern Time. बहुत बहुत सबका धन्यवाद जुड़ने के लिए. So I will close the session now.